Hello, apni khan saise Hornbill TV, moi Naomi Roundup News janai dibo. Dimapur Landmark Colony Ward 13 te thakia Government Primary School tu ekdam bia halat te ase, bera ghor classroom te bi window nathaki kena. Etu opor class A and B students khan tu ekta classroom te ekilogo buhi kena kitab puria jani paise. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Primary education tu bacha khan nimite first stage ase, formal education pabo nimite. To aji Hornbill TV khan yate Landmark Colony, Ward number 13, Government Primary School te ahi kena apni khan ke moikhan laga standard of education, education laga standard, quality, infrastructure dikhai dibo nimite yate ahi kena ase. To moi la piche te dikha nisna etu behera ghor tu etu Government Primary School yate pra bacha khan ke hikai kena formal education dia laga standard etu ase. To moikhan aji Hornbill TV khan yate punchi kena ekta shocking moikhan apni khan ke dikhai dibo. Etu Nagaland te ekla hobo neki eneka situation, moikhan laga education standard tu iman tak punchi kena aji kali bacha khan ke hikai la tu. To moikhan dikha nisna moi first apni khan ke dikhai dibo. Etu ase ekta classroom, class A and B eki logote. Bacha khan ke yate ra class A and B eki logote bohi kena yate pra hikha laga classroom ekta te class A and B eki logote bohi kena bacha khan ke hikha laga standard ase. To moikhan etu Nagaland te first time eneka eki logote class A and B eki logote bacha khan ke bohi kena etu hikha laga hobo neki? To etu hisab te tu etu Government Primary School Ward number 13 tu ekta award pabole laga ekta institution, ekta school nisna hoise. Kile mane ekta room te class A and B eki logote hikai dibo paribole laga standard te punchi kena etia moikhan yate dikhi pai ase. To etu ase office, GPS Ward number 13 laga office ase etu. To etu Government Primary School tu etu ketia pra etu establish kuri kena etia tak ajikali etia tak moikhan laga education infrastructure Government Primary School tu iman ahi kena ase, etu tu kobo naparibo. Ajikali bacha khan summer vacation pa nimite etia students khan bi aro yate office te teachers khan bi nai, etu opor te moikhan etu nimite eku details tu dibo naparibo. Hoile bi aji Hornbill TV khan aji surprise visit kuri kena moikhan laga infrastructure, etu town te, Dimapur town, Landmark Colony te bi eneka infrastructure, moikhan laga town bitor te bi infrastructure eneka Government Primary School laga infrastructure iman bia ase koile, busti level te, remote area te, etu manu busti level te bi moikhan laga GPS nohoile bi Government Primary School tu kiman bia hoi kena thakibo. Etu ase class, etu Government Primary School etu 1A, 1, 2, class 5 tak ase. To etia moikhan dikha nisna etu GPS Ward number 13 laga standard, infrastructure standard ase. Government bi etu education phale focus kuri kena para tak kuri ase. Hoile bi kile moikhan laga town bitor te bi eneka laga structure, etia eneka laga infrastructure iman bia hoi kena ase. Moikhan etu sal moikhan jani paise ki etu HSLC class 10 results tu government school laga 36.62% he ase. Etu opor te 33 government schools tu nil percentage, ekjon bi pass nohoi kena aha laga moikhan dikhi pai ase. To foundation, ekta reason tu eneka foundation, GPS level te foundation bhal pra bacha khan ke infrastructure bi bhal nadi kena, teaching staff khan bi bhal pra nahikha nimite moikhan laga etu high school level te aise koile bacha khan bi tai khan laga foundation tu bhal nahua nimite eneka laga results bi pai kena moikhan ahi ase. Ki karne ase koile etu nisna etu laga foundation, eneka bia foundation, ekta class te class A and B rakhai dia nimite eneka eki logote ine importance na di kena bacha khan ke enika foundation te hikai dia nimite high school level, higher secondary level te bi manu ke private school khan logote compete kuribole napara hoi ja laga ekta moikhan dikhi pa ase. To itu school GPS te itu ekta toilet banai kena ase. Hoile bi toilet bi, itu toilet bi eku kam nakuri kena ase. Bacha khan kinika schools te ahi kena itu toilet khan bi enika kinika cholabo. Itu toilet ase, apni khan ke dikhai dibo. Toilet tak bi itu ine bhal para sapha kuri kena bacha khan ke chulabole dibole napari kena ase. To moikhan dikha nisna moi cameraman ke olop zoom kuri dibo, kuribole di dibo. Ekta notun toilet tu banai na ase, tate ekta toilet he ase, itya ekta itu toilet tu chulabole napari na ine chari na ase. Ekta toilet tu itya RCC itu eta para banai kena ase. To toilet aro classroom saise koile toilet ke importance di kena ase. Taikhan itya tak, itya laga situation hisab te toilet tu itu RCC banai kena ekdum ase. Hoile bi classroom laga piche phale window tak bi nai. Classroom la piche phale apni khan saise koile sob chuha laga ghor nisna he dikhi pai ase. Eku window bi nai, bacha khan ke kinika itu laga standard para moikhan hikibo. Moikhan laga town level te bi enika ase koile dusra moikhan busti level te kiman government primary schools khan enika laga halat, enika laga situation, infrastructure bia hoina thakibo. Aji Hornbill TV khan yate Landmark Colony te ahi kena apni khan ke itu ground reality school laga infrastructure tu dikhai dise. Hoile bi dusra colony, dusra busti te aro enika nisna kiman thakibo. Government bi itu ekta infrastructure bacha khan ke quality education dibo nimite sai di kena itu schools khan bi upgrade kuri di kena infrastructure khan bi bhal kuri di kena bacha khan ke ekta good education, formal education tu dile bishi bhal hobo. Moi Adonai Hari with camera person Ketolano for Hornbill TV, Dimapur. Manipur Noney district laga Makum bosti te landslide bishi bia para hoise, Tubul railway construction te. Itu te Relief and Disaster Management Minister Awangbo Newmai para search operation laga kam aji Tuesday din te sabole jaise. Itu homoi minister para koise, rescue operation kali sam tak thakibo aro itu bishi te ki kuribo review meeting thaki kena faisla lobo koina koise. Noney DC office laga conference te review meeting thakishe. Tate kali sam tak ke search operation thakibole faisla loishe. Hoilebi etu laga final faisla toh kali Chief Minister logo kotha kura piche te lobo koina janai dishe. 56 out of 61 missing, and on first day we recovered 18 alive, injured, and now only five bodies are missing. So we are trying our best, and operation is continue in the same phase, in the same, like, same force we are putting every day, and review meeting is scheduled tomorrow, and as far as state is concerned, Additional Chief Secretary sir is monitoring situation on ground, and DC sir, SP sir, they are monitoring this operation continuously. And tomorrow we have review meeting, so that we will decide about the next course of action tomorrow. Search operation laga report te aji pra dead body pa nai. Itya tak te 56 bodies pai kena ase aro panchjon manu hari kena ase. Joint operation rescue laga 20 din te. Minister Awangbo Newmai pra etu laga visit te rescue team, civil aro voluntary organization aro local bosti manu khan ke gratitude dishe. Dukh pai kena etu search operation te modot dia karne. Minister pra railway officials aro district administration khan ke dhanyabad dishe relief committee ke donation dia nimite. Mon Vale College pra aji Tuesday din te taikhan laga first foundation day manaishe Konyak Union Hall, Mon Town te. Program te Principal Wangkhao College, Mon laga Principal Dr. I Wati Imchen pra special guest kuri dina koishe. Foundation din toh bishi important ase, kile mane etu pra shuru te kinika thakishe aro kiman budli hoishe etu jani pai. Principal pra college founder khan ke congratulate kurishe, Mon District laga manu khan karne high education laga vision rakhi kena college buna nimite. It is the time to reflect on the beginnings that took place and how since the inception changes have come, paving the way for success over the years. Foundation Day is also the day when the past, present and the future come together, taking vows to uplift the institution to the greater possible heights and dimensions. While saying something on this great day, I should not miss congratulating the founders of this great institute, who had a vision of imparting high quality education to the students. They took a bold start despite the prevalence of the COVID-19 pandemic, and I'm a witness to that. I was the last person to certify that the Mon Vale College should be started in Mon, representing the district higher education officers, representing Mon, recommended that the people of Mon needs a good college. It's a big dream come true for few dedicated people sitting here today. Special congratulations also goes out to the teachers who have been with the institute since its inception and guided the students in the best way possible in every spheres of their lives. Principal Mon Vale College Dr. CH Manwang Konyak pra kotha kura homoi kinika Mon District Higher Educational Institute lagi thakishe aro khali government college pra students sob te accommodate kuribole napari na thakishe koi kena janai dishe. Etu nimite Mon Vale laga founder pra enika bhal faisla loa pra dhanyabad dishe. Deputy Commissioner pra guest of honour kuri di kena Good Shepherd School, Kiphire te library inaugurate kuri dishe. Books khan tu precious aro nijor laga feeling ase koi kena Aketa Amulung pra library sponsor kuri dishe. DC pra Amulung ke library bhal pra set up kuribole paria nimite appreciate kurishe. Aro society karne enika bhal kam kuri thakibole encourage kurishe. Program te Aketa Amulung laga founder aro chairman pra reading laga importance tu kotha kurishe. Give priority to your studies first, then comes your other works or whatever. And who knows, some of you all may be good in sports. Na, football, volleyball, or hockey, running race, whatever. That's also part of the, it's a profession. Not every one of you will do well in studies. Not everyone will become a gazetted officer. Some of you all are, we have all our inborn talents in different ways, okay? So if you are good in sports, pay attention to the sports. Give your 100, 110% in what you're doing. Na, you can earn a lot. People are earning lots in the country now. Playing cricket, football, badminton, tennis, this, that, chess, whatever. They're earning, they don't have to study. With the earning only, in fact, they're earning more, some of them are earning more than the officers. Arunachal East BJP MP Tapir Gao pra July 19 te Delhi pra koa tu police khan aro sorkar pra 18 labourers kun Indo-China border te pra missing hua khan laga khobor ola tu hosa na misa ase, etu bisari ase koishe. Tapir Gao pra koa tu rasta laga project tu BRO under te ase aro tai laga safe pra kobo thaka tu Indo-China border tu Tamin pra bishi dur te ase aro hadsa tu Arunachal Pradesh laga ekdom majo te hua laga ase koishe. Road projects is undertaking, and I would like to make it clear that Indo-China border is very far from Tamin. So it is within Arunachal Pradesh very much, and I have been informed that such news are being spread, and the police and the government is trying to establish the detailed informations, how far it is true. Whatever DC, Deputy Commissioner of Kurung Kumey, Bengya Nigi has said, it is to be established, and the police are on the way in the process to establish how far it is true. Sir, as this is a matter of concern that 19 laborers, it's a big number. So, what about the government statement? No, the government is taking up very serious concern, and I have spoken to the concerned authorities of the state, and they are trying to establish, because they were BRO's, Border Road Organization's laborers. And in Arunachal Pradesh, it is a very peculiar, and the laborer from Assam and other part of the country, they are not habituated to stay in the mountainous areas, and in such cases, they might have fled. But the concern issue is one dead body is found. So the police is trying to Dimapur te traffic rules violation kuria toh sobse bishi ase. Police para public khan ke traffic rules follow kuribole koi, kintu nijor traffic police bi helmet nachulai kena aro gari number plate bi nathaki kena highway rasta te bira toh aji Hornbill TV para dikhi paise. Yate ekta sawal tu, kile traffic enforcement agent tu helmet nathali kena bia example dikhai di ase? Kile nijor police department khan nijor chibai kena traffic rules nahikai? Traffic police nijor hi helmet nathali kena kinika public khan ke traffic rules opor hikabo? Traffic rules tu sob manu nimite ase, etu nishina sob manu police aro public khan bi helmet thali kena gari chulaile bhal hobo nijor safety nimite. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra Singapore visit kuribole karne centre pra note dibole bishi deri kuria nimite Aam Aadmi Party laga MP khan pra Parliament te protest kurishe aji July 19 te. MP khan pra demonstration thaki kena Parliament laga premises te Gandhi laga statue agete placard uthai kena protest kurishe. Monday din te Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para koishe tai criminal nahoi aro Singapore te summit karne jabole permission etia tak nadia toh political reason thakibo koina koishe. Singapore te World City Summit karne Kejriwal ke invite kurishe, gute tai para dunia laga leaders khan agete Delhi model nishina present kuribo. Defence Minister Rajnath Singh para July 19 te Agnipath scheme te caste controversy laga kotha opor te clarification issue kurishe aro koishe ki poila para armed forces laga recruitment nakuria agete caste aro religion laga certificate mangya toh kurina ahi thaki ase koina janaishe. ANI logot kotha kuria homoi Singh para kowa toh etu kotha rumors hi ase. ये पूरी तरह से अफवाह है। जो पहले व्यवस्था थी, यानी आजादी के पहले से वही व्यवस्था अब तक जो है चली आ रही है, उसमें कहीं पर कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। लेकिन जाति की जो मांग की गई है सर, मैं जो कह रहा हूँ, जो पुरानी व्यवस्था रही है, वही व्यवस्था चली आ रही है। अब इसके आगे मुझे क्लैरिफाई करने की समझता हूँ कोई जरूरत नहीं। IRS officer Rohit Mehra toh India laga eco warrior ase. Tai pra Amritsar te dump yard pra green forest banai dishe. 3 moina te 3ta acre laga mati toh thriving ecosystem hoi jaise. 65 alag alag ghas etu dense method te lagaise osor osor kuri kena. 30 trolley laga guru paikhana aro 20 trolley laga pata sata khan chulaise. Rohit pra 100 micro forest create kurishe desh bhar te green cover toh dangor kuribole. देखिए, ये एक dump yard था जो कि बिल्कुल focal point, जो जनरली सबसे पोल्यूटेड एरिया होता है, उसके बीच में था। तो हमने यहाँ के इंडस्ट्रियलिस्ट श्री डालमिया जी, फिर हरियावल पंजाब कोहली साहब, पीपीसीबी के चेयरमैन श्री आदर्श जी, इन सभी ने मिल के और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने मिल के इस पूरे के पूरे डंप यार्ड को एक रोल मॉडल जंगल में कन्वर्ट किया। आप देखो कि यहाँ close to 30 trolley जो गोबर की, ऑर्गेनिक खाद की लगी हैं, बाकी पत्तों की 15-20 ट्रॉली लगी हैं और पूरे का पूरा 3 एकड़ सिर्फ 3 महीने में कितना हरा भरा हो गया है। तो ये पूरा रोल मॉडल है पंजाब के लिए, इंडिया के लिए, क्योंकि पूरे का पूरा dump yard convert हुआ है एक जंगल में। Former BJP spokesperson Nupur Sharma arrest pra bachawole nimite plea kuria toh Supreme Court pra aji taike next hearing date tak karne protection grant kuri dishe. Prophet Row laga mamla opor te taike FIR lodge nakuribole aro arrest pra bachawole Sharma pra apex court te plea file kurishe. Nupur pra etu remark dia piche te tai laga khilaf murai dibole laga dhamki bishi ahi thaki ase koi kena July 1 te Justices Surya Kant aro JB Pardiwala laga vacation bench logot tai laga petition toh dishe. Nupur Sharma plea te Supreme Court pra respondent ke notice issue kurishe aro tai laga khilaf eku coercive action nalobole direct kurishe. Vice presidential election karne opposition laga candidate Margaret Alva pra aji Tuesday din te tai laga nomination paper parliament te file kurishe. Etu homoi Congress leaders Rahul Gandhi, Mallikarjun Kharge aro Adhir Ranjan Chowdhury, NCP chief Sharad Pawar, Shiv Sena laga member Sanjay Raut aro alag opposition leaders khan thakishe. Vice presidential election karne nomination kuribole aji last din thakishe. Election tough ase, hoilebi tai pra challenge toh lobole eku bhoi nai koi kena Margaret Alva pra opposition parties khan logot dhanyabad dia homoi koishe. 80 saal Alva pra NDA laga Jagdeep Dhankhar logot compete kuribole ase vice presidential election te. Dhankhar pra jua Saturday din te tai laga nomination file kurishe. Etia karne imani, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.